Juillet. Oh, mes amis, oh, vous qui n'avez pas d'affaires, pourquoi demeurez-vous dans Paris solitaire, lorsque l'ardent juillet et la saison d'été chassent aux champs quiconque a de la liberté? Ne souhaitez-vous pas reposer votre vue des toits, des murs, des gens qui passent dans la rue? Si vous m'aimez encore et si vous êtes las de cette sécheresse et de ce grand fracas, venez, je vous attends. Quittez une rivière entre ces quais brûlants tristement prisonnières et qui, dans un lit sec, semble contre son gré pousser avec effort quelques flots altérés. Je sais parmi nos bois une claire fontaine, fraîche même à midi, dans son eau souterraine, par des canaux cachés au soleil, sous les monts, s'est refroidi avant d'entrer en ses vallons. Et tant elle a choisi, pour percer la colline, un recoin ombragé de la forêt voisine. Ce n'est pas un ruisseau comme en veut un amant, qui sur son flot plaintif emporte lentement le feuillage des bois desséchés par l'automne et berce la tristesse à son bruit monotone. Il n'a pas, sous les monts dont il quitte le seuil, appris à sangloter de quelque nymphe en deuil. Mais, comme un écolier paresseux qui déserte, il s'évade gaiement dans la campagne verte, court en avant, revient, fait 100 tours, s'amusant, tantôt à s'exercer contre un caillou luisant, s'il pourrait l'entraîner vers des rives nouvelles, et tantôt à courber les herbes moins rebelles. Sur leurs fronts chevelus, les tilleuls alentour soutiennent dans les airs le poids brûlant du jour, et, tandis qu'à leurs pieds l'onde se précipite, de leurs rameaux unis ils protègent sa fuite. Ceux qui les ont plantés sont morts depuis longtemps. Sans doute ils ont voulu qu'après le doux printemps, lorsque l'été, jaloux de la fraîcheur des sources, trompe la soif aride au bout des longues courses, les fidèles et sûrs leur garda la boisson, qui fait que le buveur rend grâce à les chansons. Sans doute ils ont hanté souvent cette retraite, amenant avec eux un appareil de fête, et ces arbres muets, magnifiques rideaux, ont prêté leur tenture à main riant tableau. Ils ont vu les valets dans les vastes corbeilles, porter les blonds gâteaux et les noires bouteilles, mettre au bain dans le flot du limpide courant les flacons de cristal pleins d'un vin transparent, et, mollement couchés sous les ombres épaisses, les jeunes gens d'alors et leurs jeunes maîtresses. Plus d'une entremêla, sur ce plaisant gazon, ses pieds lascifs au bruit d'une allègre chanson, s'avance à remuer d'une grâce amoureuse, et sa hanche arrondit sa taille nerveuse, tandis que, sur son corps qu'il dessine, les vents de ses ébis légers collent les plis mouvants. Dans ce coin, les buveurs autour d'une bouteille ont tenu les propos que le bon vin conseille, et rendu leur prompte à s'enfuir, excitant le chant par la boisson et la soif par le chant. Où donc sont ces rieurs? Où la danse folâtre? Où donc ces pieds mignons, ces épaules d'albâtre? Où toute cette joie? Où les neiges d'antan? Qu'importe, mes amis, n'en demandons pas tant. La source coule encore à travers la prairie. Ces morts, en y buvant, ne nous l'ont pas tari. L'ombrage qu'ils aimaient ne porte pas leur deuil, et, comme il le leur fit, il va nous faire accueil. Allons, c'est notre tour d'être jeunes, de rire, d'aimer et d'aspirer les senteurs du zéphyr. Venez, amis, partons, puisque c'est notre tour, et qu'avec soi chacun amène son amour. Quand on s'égare au bois avec une maîtresse, et qu'on porte en son sein la puissante jeunesse, à quoi bon, mes amis, s'informer par quel pied les chemins qu'on parcourt furent jadis frayés?
Octobre, puisque si belle a clos ses amours de l'année, puisqu'elle a, jusqu'à mai, veuve du beau soleil, feuille à feuille quitté sa robe d'hyménée, et que, froide déjà, triste et découronnée, elle va réparer ses flancs dans le sommeil. Puisque les vignerons ont fini le vendange, que le vin a coulé sous l'effort des pressoirs, que pour les soins d'hiver, le village s'arrange, que l'attirail des champs s'abrite sous la grange, et que les froids matins se rapprochent des soirs. Quittons les champs mouillés, les vignes désertes, regagnons à Paris nos gîtes enfumés. Ce n'est plus la saison des vestes entr'ouvertes, des chaleurs qui faisaient aimer les ombres vertes, des levers matinaux et des toits mal fermés. Ce qu'il faut maintenant, c'est une chambre close, un foyer où pétille un fagot de genêt, de la bière, une pipe et, dessus toute chose, deux compagnons qu'on aime, avec lesquels on cause, bien avant dans la nuit, les pieds sur les chenets. Moi tout. J'aime les nobles parcs aux arbres réguliers, comme on en voit, hélas, plus guère qu'en gravure, avec de la charmille et de grands escaliers, montés et descendus par des gens en parure. Sur la dernière marche est un jeune galant, qui conduit au bosquet une fine marquise, tient un discours rapide et marche d'un pas lent, pour qu'avant le bosquet la pauvre âme soit prise. Ou bien ce sont encore, au plus frais d'un jardin, des couples d'amoureux assis sur l'herbe molle, négligemment vêtus de vestes de satin, causant d'amour, dansant ou jouant de la viole. Oh, les charmants tableaux! Que ces gens sont heureux. Comme leur vie est calme, comme ils n'ont d'affaires que les riens propos, la musique, les jeux, le loisir sans scrupules et l'amour sans mystère. Orso, cette chanson sauvage et cette voix lointaine, ma chère, c'est Orso qui revient dans la plaine, Orso qui m'a vu hier et me verra demain, suivant de la montagne une dernière pente. Il guide lestement son troupeau lourd et chante parmi les pieds pesants des bœufs sur le chemin. Quand il passe le soir, la belle paysanne, qui vient de récolter ses blés mûrs et qui vanne, pour mieux la voir passer, pour mieux ouïr son chant, monte sur les degrés cornés de sa porte. Il dit qu'il est plus beau le soir et qu'il emporte dans ses cheveux d'or et un rayon du couchant. S'il voulait, il n'aurait qu'à choisir, car les filles suspendent la moisson et posent leurs faucilles lorsque leur mère entame un récit merveilleux. Des gobelets d'argent qu'il gagna dans les joutes, des rencontres qu'il eut vers le soir sur les routes, et des seigneurs auxquels il fit baisser les yeux. Mais le pâtre a le cœur plus haut que sa fortune, et sans s'inquiéter s'il est aimé d'aucune, si les filles des champs rougissent à son nom, et, faisant leur travail au cri de la cigale, songe à mieux garder leur figure duale, pour disputer son cœur. Orso prend le plus long. Orso prend le plus long de 2000 prêtres, pour voir flotter un pan de voile à ma fenêtre. Mais c'est là que finit son audace d'amour. Et moi, pour consoler sa tendresse muette, à ses yeux tous les soirs j'accorde cette fête, et lui laisse emporter du bonheur pour un jour. Ainsi parlait Stella,
fille noble de Sienne. Le pâtre, insouciant de la patricienne, avait une maîtresse au village voisin. Il ne l'eût pas troquée avec une marquise, car elle avait l'œil noir et la taille bien prise, et jamais cœur plus doux n'habita plus beau sein.